بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан какил 14 рукнуялъул 13-абилеб рукнуялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана дов кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ эхеде борхизе суннатаб бугин абун, гьеб эхеде борхараб мехалъ дагьа гӀодобе гьетӀизабигун цадахъ доб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьалда» бугеб, началда бугеб «и» гьамзаялда аскӀоб додинан кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ борхизе суннатаб бугин абун, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана доб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абун, доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ эхеде борхараб мехалъ додинан борхун тезеги суннатаб бугин абун, салам кьезегӀан яги лъабабилеб ракагӀаталде эхеде вахъинегӀан. Гьединго нехеца цӀалана гъоб кӀудияб килищ, аттахӀиятул цӀалулаго, кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдехун данде къазе хирияб бугин абун, жинца гъоб кӀудияб килищалъул бетӀер лъеялдалъун кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалда гъоркьехун, хаталъул рагӀалда гьединан кӀудияб килищ кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалда данде къан лъезе хирияб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, кванараб кор лъунанани, гъоб наквалда аскӀоб гореб дагьаб нахъегӀан лъунанани, нехеца абуна кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун ишара гьабилин абун, доб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абулаго. Гьединго гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, доб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абун, гъоб килищ кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ борхараб мехалъ, салам кьезегӀан яги лъабабилеб ракагӀаталда эхеде вахъинегӀан доб килищалде балагьун чӀезе суннатаб бугин абун, цохӀо доб килищалде балагьун чӀезе, къвалалда рехияралдалъун гъоб килищ бахчун бугонанигицин абуна нехеца суннатаб бугин абун, цохӀо гъоб килищалде балагьун чӀезе, салам кьезегӀан яги лъабабилеб ракагӀаталде эхеде вахъинегӀан. Гьелдаса хадубги Зайнуддинеца хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثالث عشرها تسليمة أولى», какил 14 рукнуялъул 13-абилеб рукну бугила тӀоцебесеб салам кьей, ай цо нухалъ салам кьунанани гӀолила, тӀадаб буго гьеб цо нухалъ салам кьезе, тӀадаб буго кӀиабилеб салам кьезе, суннатаб буго нехеца гьаб сагӀат гьеб баян гьабизе бугеб киниги. 13-абилеб рукну бугила тӀоцебесеб салам кьей. «وأقلها السلام عليكم للاتباع». Гьеб салам кьеялъул бищун дагьаб къадар бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, «Ассаламу гӀалайкум» абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб «Ассаламу гӀалайкум» абураб рагӀиялдаса цо хӀарф нахъе рехизеги бегьуларила, гьединго цо хӀарф цогидаб хӀарфалде хисизабизеги бегьуларила. Гьединан «Ассаламу гӀалайкум» абун, салам кьеялъул бищун дагьаб къадар гьеб бугила аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويكره عليكم السلام», салам кьолаго, «ГӀалайкумуссалам» абун, гьединан салам кьезе карагьатаб бугила, амма кьунанани гӀолин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, ай, «ГӀалайкумуссалам» абун салам кьунанани как балугев чияс, гьесул гьеб салам кьейи малъулела, амма гьединан салам кьезе карагьатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. «ولا يجزئ سلام عليكم بالتنكير». Салам кьолаго, салам кьунанани, «Саламун гӀалайкум» абун, ай накирги абун, накираб иши жойин абунанани, гьеб ккола накираб жо ккола, гьеб жо жинца цо хасав чиясе яги хасаб жоялде тӀоритӀил гьабулареб жо. Мисалалъе босун, «ражулун» чи абунха, доб чи абураб жоялъ бокьарав чиясе щвей абул. Амма «ар-ражулу» абун магӀриф абунани, ай алиф-лам цебе лъунанани, гъолъ цо хасаб абураб магӀна кьола, именно лав чи абураб магӀна кьола. Амма накираб жо ккола цо хасав чиясде яги хасаб жоялде жинца тӀоритӀил абулареб жо. Гьединан накирги абун салам кьунанани, ай «Ассаламу» абичӀогун, «Саламун гӀалайкум» абун абунанани, гьединан кьураб саламалъ гӀей абуларо, салам кьунани гьединан какилъ гьесул гьеб кьураб салам малъуларо. «ولا سلام الله أو سلامي عليكم، بل تبطل الصلاة إن تعمد وعلم، كما في شرح الإرشاد لشيخنا». Гьединго салам кьунани гӀоларо, гьечӀого, «Саламуллагь» абун салам кьунанани, гьехье гӀей гьабуларила. Гьединго «Салами гӀалайкум», дир салам нужеда бугойин абун гьединан салам кьунаниги гӀоларил. Жеги-жоги гьелдаса босунин абулеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьединан бокьун хьан, бегьуларебхьи, гӀоларебхьи хьан салам кьунанани чияс, гьесул как батӀуллъулил, ай, «Саламун гӀалайкум» абун, яхинани «Саламуллагьи» абун, яхинани «Салами гӀалайкум» абун, гьезул бокьаралдалъун как балев вугев чияс салам кьунанани, гъос гъодинан бокьун хьан салам кьунанани, гьесул как батӀуллъулила. Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абураб гӀадинан. Ай Иршад абураб тӀехьалда жаниб Зайнуддинил мугӀалимас абунила, бокьун хьан гъодинан чияс салам кьунанани, «Саламун гӀалайкум» абун, яхинани «Саламуллагь» абун, яхинани «Салами гӀалайкум» абун, гьехь гьесул как батӀул гьабулин абун, как батӀуллъулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وسن تسليمة ثانية وإن تركها إمامه». Суннатаб бугела кӀиабилеб салам кьезе, тӀоцебесеб салам кьезе нехеца абуна гьеб бугин абун 13-абилеб рукну, тӀадаб жо бугин абун. Амма кӀиабилеб салам кьей гьеб суннатаб бугела, гьеб кӀиабилеб салам кьезе суннатаб буго имамас гьеб танананигицин. Ай, дун имамасда хадув как балев вугев чи, дир имамас доб кӀиабилеб салам кьей кьечӀогун тананани дос, дие суннатаб бугела всё равноги кӀиабилеб салам дица кьезе. «وتحرم إن عرض بعد الأولى مناف». Нехеца абуна кӀиабизе салам кьезе суннатаб бугин абун. Гьанже гьеб кӀиабилеб салам кьезе хӀарамаб бугела. Кида гьеб хӀарамаб бугебин абунани, дов как балев вугев чиясда тӀаде бачӀананани, тӀоцебесеб салам кьун хадуб как хвезабулеб жо. Ай, тӀоцебесеб салам кьун хадуб диде тӀаде бачӀанани как хвезабулеб жо. ГьабсагӀат Зайнуддиница гьехье мисал бачине буго, Аллагьас хъван батанани: «كحدث وخروج وقت جمعة ووجود عار سترة». Доб как хвезабулеб жо щиб жин абунани, мисалалъе босун, каки чури биххиялда рехьонила. Ай, тӀоцебесеб салам кьун хадуб чиясул каки чури бихханани, досие хӀарамаб бугела кӀиабилеб салам кьезе. Гьединго кӀиабилеб салам кьезе хӀарамаб буго, тӀоцебесеб салам кьун хадуб рузманалъул какил гӀуж бахъанани, ай къаде какил гӀуж ананани, рузманалъул как балаго, гьеб мехалъ кӀиабилеб салам кьезе хӀарамаб бугела. БатӀалъи щибин абунанани, рузманалъул как балаго къаде какил гӀуж бахъанани кӀиабилеб салам кьезе бегьулареб, амма цогидаб каказда бегьулин абулеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. ГӀуж бахъананиги, хутӀарал какил гӀуж анананиги, кӀиабилеб салам кьезе хӀарам гьечӀила. Гьеб кӀиялдаго батӀалъи щибин абунани, гьебги «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда баян гьабулеб буго. Щайгурелъул рузманалъулъ шартӀлъулела, условие бугела, рузманалъул как байбихьаралдаса рузманалъул как лъугӀизегӀан гӀуж жеги нахъе хутӀун букӀине кколела, шартӀ бугел. Гьехье гӀоло хӀарамаб бугела гӀуж бахъанани кӀиабилеб салам кьезе рузманалъул как балаго. Гьединго кӀиабилеб салам кьезе хӀарамаб буго, ретӀелги батичӀогун цо чияс гӀицӀго как балеб бугонани, ай толохӀ чун как балеб бугонани, гъосда цинги тӀоцебесеб салам кьун бахъараб мехалъ сразуго батанани гӀаврат бахчулеб жо, гьеб мехалъ гъос кӀиабилеб салам кьезе хӀарамаб бугела, гъос гъоб сразу гӀаврат бахчулеб гьечӀонанани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويسن أن يقرن كلا من التسليمتين برحمة الله، أي معها». Суннатаб бугела гьединго щибаб кӀиябго саламалда хурхинабизе «ва рахӀматуллагь» абун, гьеб «ва рахӀматуллагьгун» цадахъ кӀиябго салам кьезе суннатаб бугел. Ай, «Ассаламу гӀалайкум» абун чӀезечӀогун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абун, Аллагьасул рахӀмат хеги нужедайин абун, гьединан рахӀмат нужеда хеги абураб рагӀи хурхинабизе суннатаб бугела кӀиябго саламалда, ай кӀиябго саламалда цадахъ гьеб «ва рахӀматуллагь» абураб жоги хурхинабизе суннатаб бугела. دون «وبركاته على المنقول في غير الجنازة». Хурхинабизе суннатаб гьечӀила кӀиябго саламалда, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьалда» хадуб «ва баракатугь» абураб рагӀи хурхинабизе суннатаб гьечӀила, накълу абун, ай нехехъе гӀалимзабаздасан бачӀараб рагӀиялда бан, гьеб «ва баракатугь» абураб рагӀи хурхинабизе суннатаб гьечӀо кӀиябго саламалда «ва рахӀматуллагьи ва баракатугь» абун. Амма жаназалъул какихь суннатаб бугила гьеб хурхинабизе. гьабизе, жаназалъул как балаго, салам кьолаго, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракату» абун хурхинабизе суннатаб бугила, амма цогидал какихь, жаназалъул как гуреб цогидал какихь, гьеб «ва баракату» абураб рагӀи хурхинабизе кӀиябго саламалда суннатаб гьечӀила. Лакин اختير ندبها لثبوتها من عدة طرق. Кинигин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьалда» хурхинабизе суннатаб букӀин гӀалимзабазул цояс тӀаса бищанил, суннатаб бугин абун, щайилан абунани, гьеб «ва баракату» абураб рагӀи абилин абун, гӀемерал нухазасан, цинги гӀалимзабасан бицун чӀараб букӀиналъе гӀоло, гьеб абизе суннатаб бугин абураб рагӀи тӀаса бищанила гӀалимзабазул цояс, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракату» абураб рагӀи суннатаб букӀин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ومع التفات فيهما حتى يرى خده الأيمن في الأولى والأيسر في الثانية». Нехеца абуна, тӀоцебесеб салам кьезе тӀадаб бугин абун, кӀиабилеб салам кьезе суннатаб бугин абун. Гьанже гьеб кӀиябго салам кьолеб мехалъ суннатаб бугила, кӀиябго саламалъулъ кванарахъалъе кьолагун кванарахъалде вуссине, квегӀаб рахъалъе салам кьолагун, кӀиабилеб салам кьолагун квегӀаб рахъалде вуссине. Жиндир кванарахъалъе салам кьолаго кванараб кӀаркьен нахъа вугев чиясда бихьулеб куцалда салам кьезе суннатаб буго, салам кьолаго кванарахъалде гьединан вуссине кванарахъалде суннатаб бугил. Ай нахъа вугев чиясда, данде битӀун нахъа чӀун вугев чиясда жиндир кванарахъалъе салам кьолаго кванараб кӀаркьен бихьулеб куцалда гьединан кванарахъалъе салам кьолаго кванарахъалде вуссине суннатаб бугила. Ай тӀоцебесеб салам кьолаго кванарахъалде вуссине суннатаб бугила, гьединго кӀиабилеб салам кьолаго квегӀаб рахъалде вуссине суннатаб бугила, нахъа вугев чиясда жиндир квегӀаб кӀаркьен бихьулеб куцалда. Гьединан кӀияб рахъалде вуссине суннатаб бугила кӀиябго салам кьолагонин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.